Hello, kan bia rak ngaimi vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Ka min cu Stephen Hre Kio a si. ICBC Indiana Chin Baptist Church ah pastor ka si. Atu kan tuahmi hi media ministry in kan tuahmi a si. Pathian bia tawi tete le keimah kong zong chimnak caan nan ka pek caah tampi an cungah kaa lawm. A rak ngaitu fanu fapa nan dihlak cung zongah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kei ka min hi Hre Kio a si. Ka chuahnak cu Zokhua, Halkha peng Zokhua a si. 1935 March thla ni 19 ah cacawn ni hnih ni ah ka chuak. Atu hin cun kum 80 le kum 7 leng ka si cang. Pathian cungah ka lawm. Zokhua tangli tiang sianginn ka kai. Kum 7 ka si ah sianginn kai ding ka si nain Japan ral a chuah caah cu Japan ral nih cun ka sianginn kainak zong a tuaitam i cun keimah ruahnak ahcun Pathian Khrihfabu zong hi Japan ral nih hin zalak te a tuaitam zong a si cun ṭhanchonak zong a pek tiah ka ruah caah atu ka chimmi hi ka ngakchiat lio le Japan ral tiah a tlangtarmi zong ka vei ka pekmi si. Ka ngakchiat lio le Japan ral. Japan ral hi nan theih bantukin Second World War an ti i kannih Laitlang ahcun Japan ral kan ti. Ralpi vei hnihnak ti hmanh kan ti lo, Japan ral kan rak ti tawn. Mah cu Japan ral timi khi Germany le Italy le Japan an i kom i vawleicung uk ding ah an rak i tim i Asia ram hna cu Japan nih ramkhat hnu ramkhat lak lengmang i 1941 December thla hna cun Renkun khi an lak i 1942, kum thum, kum li, kum nga tiang kum hnih thum chung Kawlram kha an kan uk. Laitlang zong ah Japan ral cun ralkap cun ra phan. Kanmah Zokhua zong an ra. Inn chungah kan i thup i thli tein kan rak bih tawn hna. Japan ral cu an hrang ngai, michia kha ngai an si, mithah zong zeihmanh an rel lo, mi tlaihhrem zong an hmang ti kan theih caah Japan ral kan khua lei an phanh cun kan zaam dih. Kan innchungkhar hna cu Ṭuam timi khua ah kan zaam. Halkha lei ah khin Zokhua in khan thum hrawng ah a hlat i tupi kam ah kan rak zaam. Thlam hmete chungah kan um. Kan har ngai. Rawl ei ding kan nei lo. Ka pa cu pastor a si i Zokhua khan a vong riak pah tawn. Cun a dang ka nu le ngakchia deuh vialte cu mah cu thlam ahcun kan it. Rawl ei ding zong kan rak nei lo i ka nu nih bantaw khi a can tawn i bete he tlawmpal te a cawh i mah cu kan rak ei tawn. Mah cu bantaw ei cu hmasa bik ka theihmi si. 1941 ah. Mah cucu hmasa bik bantaw ka eimi zong si, a hnu bik zong si, mah cu hnu cu ka ei ti lo. Le tangli tangkhat ti cu 1940 le kum sarih hrawng, kum ruk kum sarih hrawng in ka thok i keimah kum kum hra ka ti ah tang tang khat in ka thok i 1949 ah tangli ka awng Halkha Zokhua ah kan sazaci cu sahrang hmung an ti i ca chimh thiam ngai, strict zong a strict ngai, kan rak ṭih ngai te. Le macuti Laitlang i Zokhua i tangli ka on hnu khan Halkha ah 1949 ah middle school cawng ding in ka kal. Mah cu middle school ah cun 1949 in high school kan peh colh i Halkha khin 1956 ah high school cu tanghra cu ka awng. Mah cu lio ah cun atu i Halkha i bawlung chuihnak football ground pi ah khin kan high school inn cu rak si. Middle school zong high school zong cun a rak si. Kan saci hna cu saci Isaac kan ti kalapa si i Mirang holh thiam ngai te. Kawl holh cu saya Caw Ting ti si i. vei phungki a ṭuan bal i vei sa si ding ah training zong a nei lo. Sinain Kawl holh thiam si caah sa caw ting kan cawnpiaktu sa kan cawnpiaktu si Kawl holh. Mah cu lio kan nih chan lio cun subject a dihlak in Mirang holh a si Kawl holh lawng kha ta pakhat ah kan cawn. Cucaah cun atu tiang hi Kawl holh thiam lo phun kan si. Mirang holh cu kan kan ti khawh pah. Le Japan ral chungah cun thil a um tining zeidah si tiah cun Japan ral chan ah khan Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a dong te lai i ralpi a tho te lai i ti te hna kha kan relmi kha Khrihfami nih a Japan ral hi ral nganpi a thawh hi ta cucacun Pathian bia a tling ti kha Khrihfami nih kan rak ruat ngai te. Mah kha nih kha mah kha catlang kha mah te 24 chung kha a lar ngai te. Zokhua lawng si lo Halkha zong Laitlang pumpuluk dihlak rak si rua. Le Zokhua ahcun Halkha zongah Khrihfa kha tlawmte kan rak si i Zokhua hna ahcun puai tuah tam ngaite savom an kah tikah cun cakei an kah tikah an lam puai an tuah sa an ei rawl an ei zu an ding zu le sa ei tikah cun an i vel an i thong thingtan hna nih an vua Ka hmuhmi cu an hna hna an i seh. An hna seh ti cu nan theih lo sual cun Mirang holh in they bite off their ear. Kan an i seh. Taza an i cuai. Ah, a rak buai. Sinain cu lio ahcun thil ṭha lo ah kan rak ruat lem lo. Kan nunphung kan rak ruat. Cu bantuk caan ah khan Khrihfami hna nih cun puai tuahnak kan kan rak kal lo. Puai tuahnak kha Satan rian a si ti tluk in kan rak ruat. Hohmanh an rak kal lo. A rak kalmi minung pakhat pahnih an um ahcun zu zong an va ding sa zong an va ei tikah Khrihfa si hnu i mah kha ka ti zu va din sa va ei kha a sual ti si biakinn chungah an sualnak kha phuan i ka ngaithiam u law ti ngaihthiamnak hal a rak hau. Cucaah cun zu a dingmi pawl hna kha biakinn chungah mi zapi hmai ah zu ka ding e ka ngaithiam u law ti ve biatak tein ngaihthiamnak hal a rak si. Cu chan ah cun ngaihthiamnak hal lo ah khan Bawipa zanriah hman khawh rak si lo. Cuticun a rak strict ngai le Khrihfa kan nunzia kha a rak ningcang pah ko tiah ka ruat. Mah cu lio ah cun a zokhua hna zong ah cun zei khi dah kan rak tuah ti ahcun Japan ral a si ca vawlei dong lai ti kha si kaw hlarimh kan rak sakmi hna hin Japan ral te hna zong rak rak i tel. Zeitindah a um ti ahcun catlang ka ka chim ka theihmi zong ka van chim hmanh lai. Pathian biachimmi Baibal ca chungah ral nganpi a tho te lai an ti bang atu a tling cang i kannih hna zong timhcia in kan um Japan doh awkah ti hna hla kan rak sak khuai a si ma cucu maw u le nau hna a caan a nai cang timhcia ralring in um cio ko u Pathian nawlbia kha kan tuah khawh ahcun nungdawh lonak vancung kan phak lai ti kan khuai ah cu rak si. Cucaah cun ral nganpi a tho te lai ti Bawi Jesuh a rak timi kha a phan cang i vawlei tuan ah dong lai ti khi biatak tein rak ruah a si caah Khrihfa zong Japan ral ruang han tampi Khrihfa an cang tiah ka ruah. Cun thongkhat zakua 49 ah ve ah missionary American missionary Laitlang an phaknak Carson bawipa nih thongkhat zariat 99 ah a phan i a nupi he thongkhat zakua 49 50 years Jubilee Golden Jubilee a phan i Laitlang pumpuluk Khalkha khin Jubilee rak tuah a si thongkhat zakua 49 ah minung kha zariat thong kan rak si rua ka ti kaimi kha thong hnih thong thum si lo tam ngai tein kan rak ruah cu lio cun Halkha ralkap tili ah khin tipilnak an rak kan pek i kei zong ka tel i minung 312 an rak kan pil i pastor 10 12 hrawng nih minung cazat tipil cu dah tiah kan rak ruat tam ngai te kan rak ruat le mah cu ahcun Ve ahcun Jubilee caan ahcun Thlantlang Farawn nih hlarem an rak sak. Mah cucu Pu Hrang Mang nih a phuah tiah ka rak ka theih bal. Hrang Mang cu MP a rak ṭuan i thongkhat zakua 50 le kum hnih hrawng in Thlantlang peng ah khin upa lei mifim cun MP ṭuan kho bochan ngaimi a si. Amah nih hla a rak phuah i a hla cu a dihlak in ka ti lai lo sin tlang khat hi a timi cu Jubilee caan kan phan cang, Jubilee caan kan phan cang. Jubilee caan kan phan cang, kannih rual u cheukhat vialte cu kan chan ai lim riangmang cang a rak ti. Aho paoh nih mah cucu kan rak duh i kan rak baihat in kan rak sak tawn. Cucaah mah cuti Khrihfa zumhnak a rak karh tikah khan a rak ṭhan rak lar ngai tikah mi tampi vawlei dong lai ti ruah in Khrihfa an rak cang. Khrihfa cannak hi tilet bantukin waves bantukin a um tiah ruat i silom a ka Japan ralchan kha Khrihfa cannak tilet waves phanh caan a si tiah ka ruat. Cucaah cun ka ruahmi cu Pathian Pathian zong nih hin Japan ralchan timi kan sifah le kan harnak hi amah zumtu si dingah khua rak khan ve ko rua ti ka ruat. Le mah te ngan 24 chung i Bawi Jesuh Khrih a chimmi cu caan harnak caan a dongh cangka in ni cu a mui lai i thlapa a ceu lai lo. Arfi zong van in an tla lai i vancung ṭhawnnak cu aa hnin lai. Cun mi Fapa hmelchunhnak cu van ah a lang lai. Khi tikah vawleicung miphun vialte kha an ṭap lai i mi Fapa kha a lianhngannak he a sunparnak he vancung in a rat kha an hmuh lai. Muko nganpi an tum lai i a vancungmi kha vawlei kili ah a thlah hna lai i vanrang toi khuazakip ah mi i thimmi hna kha a pumh hna lai ti hna a si. Kha bantuk kha kan rel tikah e tu caan hi a si ti si kaw Laimi nih biatak tein Khrihfa an rak cannak cu si tiah ka ruah. Cucaah cun Laimi tilet thawh bantukin Khrihfa kan can timi hi thong ka zakua 40 le kum khat hrawng thawk kum hra kum 12 kum 15 tiang a kal tikah Laimi tam lak te Khrihfa kan cang. Le thong ka zakua 40 le kum li ah 40 le kum kua Jubilee Halkha um. Thong ka zakua 50 le kum thum ah Laitlang hruaitu vialte Reverend Johnson telin Falam ah khin ZBC Zomi Baptist Convention an thok dingin constitution a rak suai. An suai ma cu ahcun nin hin thum an suai i 53 a si ma cu 1954 ah Laitlang vialte laka Khrihfa hmasa bik an sinak khuasak khua ah ZBC Jubilee hmasa bik an tuah. Khami an tuahmi ah khan ka rak kal ve. Le April thla a si kaw thongkhat zakua 50 le kum li ah Laimi Tidim Falam Halkha vei lei zong Zotung lei zong an ra i kan tam ngai te khuasak khua cu kan khat nawn ko. Mah cu ahcun Halkha mino rianṭuannak report na tuah lai tiah an rak ka ti ve. Mino midang Halkha lei hohmanh in kal lo keimah lawng kal ca. Cun Halkha vei Khrihfa mino ah khin president zong ka rak ṭuan i Zeicahdik president ka ṭuan ter lengmang cu ka hngal lo. Zokhua peng CE mino president zong an ka ṭuan ter. Halkha High School Student Union President zong an ka ṭuanter. Halkha Baptist Church i mino President zong an ka ṭuanter. President ṭuan hi kaa ziak ngaite ka ti tawn. Rangoon University kan kai lio zongah Student Christian Union um ka president in ka ṭuanter. Serampore BD ka kai zong an ka ṭuanter hoi. Cucaan president ṭuan hi kaa ziak pah ko. A ṭih zong ka ṭih ti lo. Ka ti nain khuasak i mah cu mino kong na chim lai ti te ka cun zeihmanh chim awk ka tampi chim ding ka nei rua ka ti ka kai ngai ngai ti pulpit ka chim tikah cu minute pahra hrawng na chim an ti zei ka chim zong ka thei lo tu tiang zong ka thei lo. Le ka rak ṭih tuk i ka rak phang tuk ka thlan hna chuak dih. Le mah cu lio ah cun ZBC an tuah tikah ZBC president hmasa bik kha ka pa a si. Reverend Sang Fen. Cun hmasa bik i GS General Secretary cu Reverend Hau Go si. Hau Go cu ho si tiah cun Tidim mi si Baptist Khrihfabu America phan hmasa bik a si. 1954 ah America a ra i MRE ong, Master of Religious Education ong, Laitlang a ra tlung. America hmasa bik a phanmi Laimi Khrihfa lei ah degree zong a hmumi hmasa bik a si. ZBCGS an khanh tikah kaih ngaite te ka ruat. Miza ngaite si. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan zeiti kan thei lo. Nainganzi lei a lut i nainganzi aa cuh i a hmuh lo MP a hmuh hlei lo i Mandalay ah khin assistant lecturer ṭuan i paralyze a si a zeng i saupi a kuah hnu ah a thi. Hmasa bik ZBCGS amah a si. Cucaah cun mah kha ti khan Laitlang ah ZBC zong an tuah, Bible sianginn zong an tuah, cun Association, Tidim Baptist Association, Falam Baptist Association, Hakha Baptist Association 1948 in an thawk i kha bantuk association siseh, ZBC siseh, cun Bible sianginn zong Halkha an tuah tikah kha bantuk nih khan Laitlang Khrihfabu cu tampi hrihhram a thlakter. Le cucaah nihin ni zongah Lairam Khrihfabu khi kan ruah tikah Japan ral ah tampi kan rak karh. A kan hruaitu kan pa le cun Reverend Johnson te hna san an tlai ngai. Le kan hla cauk chung zongah kan pupa zumhnak a nungmi feilnam zong nih hrawh khawh lomi hi bia sunglawi kan theih tikah kan lung cu lawmhnak in a khat. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thih tiangin ti hla kan sak ṭheumi khi zeitik hmanh ah daithlang loin sak le kan caah santlaimi si kan pupa zumhnak kha ti hi kan i dirpi hi a biapi ngai tiah ka ruah. Atu ahcun Laitlang ah association pathum rak thawk manh hai hna sehla atu ahcun association 28 a um cang. Baptist lawnglawng ke ting hnih leng Khrihfa an um. Laitlang ahcun Baptist Khrihfabu nak a ngan deuh a um lo. A dang bu vialte komh zongah Baptist Khrihfabu a tam bik ṭhiamṭhiam. Cucaah Pathian nih Laimi le Baptist Khrihfabu cu hmunkhat ah a kan tuah, phunkhat tluk ah a kan tuah tiah ka ruat ṭheo. Cucaah ralpi kan chuah zong hi a rak um zong hi kan caah harnak le zonzaihnak a si nain Pathian nih amah minthannak caah Laimi zong Khrihfa tampi kan cannak caah a rak hman ko hi ta ti hi ka ruat peng. Cucaah ka ngakchiat lio in Japan ral hi harnak kan tong tiah ka cing peng nain ka zoh ṭhan tikah Pathian rianṭuannak caah kan Laimi Khrihfa kan rak si can a ṭhan bik caan zong a si ti kha ka hmuhmi si. Mah cucu kan chim duh hna. Ka lawm, Pathian in thluachuah hna seh.